So bago pa kitang kakandi, kung tigali ang helmet mo, gaya na digdi kambyo. Nahiling ko man baga, oh, hiling man ang mata ko. Nahiling ko man baga. Ano man, ano yung maalok-alok ka magtambay, tas naka-helmet ka? Oh, nakatambay baga kita. Hilinga daw ang itsura mo. Ang helmet ko ngani uyan, oh, tapos nagkakan kita, naka-helmet ka. Ano man kato? Oh, kasya man digdi, oh, di ka, oh. Ano, ta di mo baga tinatanggal? Baka mahiling ako ni mama. Mahiling ni mama. Baka awan kang bata mong saro. Saka naglag akong ano, sunblock. Ning? Sunblock. Sunblock ka dyan. Iyo. Sunblock sa muka. Di ka kayan magparalaag. Sa mukha nga. Saan man naglalag an sunblock? Sa mukha. May tinatago ka lang, garo. Hiling man ang mukha ko. Nagkakan ka, naka-helmet. Ano ka? Kaya man baga. Pumundo ka daw, may tinatago ka lang, garo. So, bago ko pa yung pinapatanggal. Nakatambay na ngani kita. Tigngingirita na pati kita digdiyo. Pangingiritan man ako. Ito, naka-helmet ka. Ano man kato? Nagdi-date. Hilinga daw, magayon ang view. Oh, magayon ang view. Ano man kayan? Ano man kayo? Tingirita ninda. Basta di ako pwede mahiling. Sa ano baga? Basta. May tinatago ka, garo. Mayo. Kada maluwas ni ngaro, naka-helmet, dawa di man nakamotor. Yun, ita nag-sunblock ako. Sunblock. Aral daw ka nag-sunblock. Ultimong pagbakal ning kape, naka-sunblock. Pararibok ta, maririsa kita. Ta ano baga? Di ba kita nagbayad entrance? Di nagbayad entrance. Nagbayad ako, may tinatago ka, garo. Tinatago. Kadakol kang rason. Walat ta ka dyan. Walat mo. Naniyo. Duman ka na daw lugod. Tanga ka, nakamotor kita. Nakamotor kita, lumakaw ka na, ta may tinatago ka, garo, mauyamon kang kaibahan. Ikang dumuman ka na. Nagkakan. Naka-helmet, magduman ka na. Ikang dumuman na. Magduman ka na ngani. Di mo duman. Di na ako sa'yo masabay. Dumuman ka na. Maduman na. Maduman na. Dalian mo. Ba't lang ang tsinelas? Mahalok-halok di, tapos naka-helmet. May tinatago, garo. Ano daw ang itsura mo? Ano ka na? Dumiretso ka na duman. Maalok-alok. Raya, kinaragat si Rom.